Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде пӱӱл пастағызын на хайҷыларның чоннар аразындағы хай мӧрейі ирткен. Анда Хакасиядаң пасха калмык, пӱрӱт, тыва, башкир, алтай, моол паза саха чирлерінең устар араласханнар. Прай 13 хайҷы позының узын пис аймах кӧрімде сынаан. Пастап кӧледе хайлааннар, анаң харлыға, сығыртта, хай пилтірінде тізең оларның ӱннерінің аймағын истіп аларға чапсых пілдірген. Чон алнына сыхчатхан хайҷылар кӧрігҷілерні пос чонының кип-азаанаң, кӧг тиріглерінең чапсыт турғаннар. Моол чирінең килген хайҷының тирии кик аңаа тӧӧй кӧрімніг, уғаа сіліг иділтір. Піреезі тізең тиріг чох, ӱннең не хайлапча. Хакасияда хай мӧрейні иртірер сағыс чииттерні пу кирекке тартар паза оларның устарын тыыдар ӧӧннең апарылған. Пілчебіс, я, полған на чонның позының хай кибірі пар. Аның ӱчӱн мында кӧрінче, килчелер алтайлар, постарының кибірлерін кӧрчелер, сойоннар кӧрчелер, мооллар, халмахтар, я, Башкортостаннаң килген кізілер, я, пістің олар идӧк уғаа пик кӧрчелер пістің чонның ырларын. Марығ араласчылары постың хай узын ағырин хайзы даа хапчағай толдырып читір пирерге кӱстенгеннер. Иң халғанҷызында хайҷылар алыптығ нымахтар толдырғаннар. Хакасияда ікі кӱн ирткен хай мӧрейде аймах чоннарның хайҷылары марығласханы пӧзік устығ кізілерні тың чӧпсіндірді. Хайды кӧдірчебіс. Амғы тусха пістің кӧбізі халын тахпахтар хайлааннар паза, ниме, алыптығ нымах пістің хайҷылар хайлааннар. А амғы туста сценада тоже кізілер хынчалар кӧріп, иди, хайди аймах пасти хайлапчаң тіп. И аннаңар мин сағынчам, чииттер кӧр, сағынчам, анаң, может, идӧк айғазарға пастирлар. Хайҷыларның чоннар аразындағы хай мӧрейі аймах чоннардаң сыххан устарны піріктірген. Оларға удур-тӧдір чоох, піліс алызар оңдай пирген. Мынаң андар пу марығны 3 чылда пір хати иртірері кӧрілче. Гран-прини холға кирген Хакасиядағы оол Мерген Иргит. Пастағы орында Тывадағы хайҷы, ікінҷі орында Алтайдағы, ӱзінҷі орында Хакасиядағы хайҷы Тагир Асочаков пол парған.